Kardom ton marlitum. Kelak lo ma? Kelak tahai lo sitame non kesang apor lapen kachingthon nangji apor kalilang. Aphrang mane chethanlo Karbi atum ke alomso kar ur ur pon mepchok titi pu. Halabangso Karbi kalilo pensi ilitum keche kebe aso aphan PGR VGR alam ke nangchesonglo. Halason thot nangchesong si non ta Karbi katherak nangtontelang, Karbi kesung nang, Karbi alongle non an jokjelang lapen Karbi kehai non an jokjelang. Lason thot si non an chunchelang apotsi halabangso kapachundetji aphan puthot thu kachesong angdeng abang kapachok thuji aphan labangso armu abang ko-ansi itum kapachingrum thek ma, jasemet pet party, song, dhorom chipupe pin pen Karbi tangte Karbi pu Karbi kachepathe pen labangso Karbi alongle pu kacherai kom apharman kachesong penapdik le thot puthot PGR lapen VGR aputhak 29 April mate penapdik lo, Jengkha pen Phelangpi an armu chejeng padoponji. Lasi halaso along abangke apor kedo-an atum ta Facebook along comment kedo ongdung atum do chesong nang, Karbi hai nangpo, Karbi jok nangpo, chesonglo melo pu meme mesen sen comment ke kipi atum dopik tame comment pichot kali pen lapen anpar tame halabangso ning kipung pen aklam along vang pen man kachesong kaparjap pen labangso arni erset prungset pen itum party, song, dhorom chipupe pin pen ne inut Karbi lapen ne bang along Karbi avi do lapen ne inut Karbi Karbak aso pu amen pen kachesong patir pipon nang. Lasi penapdik Jengkha hithi along haladak ilitum chingrumpet pen chetongpo pusi kadokave aphan ning theklo lapen hovang vang cholang.